Dicen que hay un lugar donde las flores no mueren, donde los pétalos conservan el aroma de los días felices y el viento trae de vuelta las voces del pasado. Nadie sabe exactamente dónde está, pero a todos los que alguna vez amaron demasiado, llevan dentro de sí un pedacito de ese jardín. Allí vive Elise, una mujer de cabello blanco y manos suaves, que cada tarde riega sus recuerdos en silencio. No planta semillas, planta momentos, cada flor de su jardín guarda una historia. Una risita de su infancia, un beso que se perdió en el tiempo, una promesa rota, una tarde de lluvia que aún huele a amor. Cuando cae la noche, el jardín se ilumina con un brillo leve, casi mágico. No son luciérnagas, son los recuerdos que despiertan. Y mientras la luna asciende, Elise se sienta bajo el rosal más antiguo y cierra los ojos, el viento sopla entre las hojas. Y en ese murmullo, las voces regresan. Primero escucha a su madre, cantando aquella canción que la hacía dormir. Luego, la risa de su padre, que aún suena a hogar. Después, el nombre de un hombre que una vez le prometió volver y nunca lo hizo. Elise no llora, solo sonríe, porque en su jardín nada se pierde, todo duerme, todo espera. Dicen que, si caminas por su jardín en una noche de luna llena, puedes oír las flores susurrar tu propio nombre, como si también te recordaran. Y si escuchas con el alma, tal vez oigas lo que Elise escucha cada noche: nada muere mientras alguien aún lo recuerda. El amanecer llegó lento, cubriendo las hojas con un brillo dorado. El jardín de Elise respiraba. Las flores, todavía húmedas del rocío, abrían sus pétalos como si saludaran al sol. Después de un largo sueño, Elise salió descalza, con el cabello recogido y una taza de té humeante entre las manos. Cada paso sobre la hierba mojada producía un sonido suave, un susurro que solo ella entendía. Había cuidado ese lugar durante 40 años. Nadie lo conocía como ella. Cada rincón tenía un secreto, cada planta, una historia. Se detuvo frente al rosal más antiguo. Sus espinas estaban cubiertas de polvo de luna, y sus flores parecían más vivas que nunca. «Buenos días», mis recuerdos, murmuró, acariciando los pétalos. Han pasado tantos años y aún siguen floreciendo. El viento sopló entre los árboles, trayendo un aroma dulce, una mezcla de tierra y pasado. Elise cerró los ojos. Por un instante, oyó risas lejanas. Eran de ella misma, cuando era niña, corriendo detrás de su madre, en un campo de trigo. Abrió los ojos lentamente. El sonido se desvaneció, pero el eco quedó, vibrando en el aire. Cada mañana, un recuerdo nuevo despiertan, susurró. Cada noche, uno se duerme para siempre. Caminó hacia el estanque, donde el agua reflejaba el cielo como un espejo roto. Allí estaban los lirios blancos, los preferidos de su madre. Siempre decías que el agua guarda lo que el corazón olvida, dijo al reflejo, sonriendo con nostalgia. Tenías razón, mamá. El agua aún me recuerda. Una mariposa azul se posó sobre su hombro. Elise la miró con ternura. Ah, sí. Tú también vienes cada mañana, dijo. ¿Eras tú, papá? Siempre tan silencioso, tan discreto. El sol comenzó a subir, pintando el jardín con tonos de miel y oro. Cada flor parecía contar una historia. Elise se movía despacio, como si no quisiera despertar a nadie. Llegó hasta el rincón, donde crecía un pequeño árbol de magnolia. Era joven, pero fuerte. Ella misma lo había plantado el día que su esposo partió a la guerra. Elise se arrodilló frente a él y tocó la tierra con las manos desnudas. Han pasado 40 años, Miguel susurró. Dijiste que volverías cuando floreciera esta magnolia. Mira, amor mío, ya no deja de florecer. El viento pareció responderle. Las ramas se movieron lentamente y una flor cayó justo frente a sus rodillas. Elise la tomó, la acercó al pecho y sonrió. Yo también sigo aquí, dijo con voz temblorosa. Esperando, el sonido de un reloj lejano marcó la hora. Era el mismo reloj que su padre había reparado con sus propias manos. Cada campanada era como un latido que mantenía con vida la casa, el jardín, los recuerdos. Elise volvió a levantarse. Tomó un poco de agua del estanque y la vertió sobre las raíces del árbol. Toma, Miguel susurró, para que sigas creciendo conmigo. El día avanzó lento y el jardín siguió respirando como si compartiera con ella una misma alma, a medida que el sol se ocultaba. El aire se llenaba de fragancias suaves, las flores cerraban sus pétalos y el cielo se teñía de violeta. Elise encendió una pequeña lámpara y se sentó bajo el rosal. Abrió un viejo cuaderno cubierto de polvo. En sus páginas había letras descoloridas, poemas, nombres, promesas, lágrimas secas. Tomó una pluma y escribió despacio: hoy el jardín habló.
Me recordó que la memoria no muere, solo cambia de forma. Guardó el cuaderno en su regazo, miró el horizonte y susurró al viento: hasta mañana, mis flores. Hasta mañana, mis amores. Las luciérnagas comenzaron a encenderse una a una. Y el jardín, en su silencio, volvió a dormir. Elise cerró los ojos, y el viento, una vez más, le llevó la voz de su madre: descansa, hija mía. Todo lo que amaste aún florece. Elise sonrió. El jardín respiró con ella, y juntos se quedaron dormidos bajo la luna. La madrugada aún no había terminado de despertar cuando Elise escuchó un ruido distinto. No era el viento ni los pasos del perro que a veces venía del pueblo. Era algo más suave. Una pisada humana. Elise se incorporó despacio, envuelta en su chal gris. El aire olía a humedad y a hojas recién cortadas. La bruma cubría el jardín como un velo. A través de la neblina, vio una silueta acercarse lentamente. Un joven, con una mochila al hombro, avanzaba con cautela, mirando las flores con una mezcla de respeto y curiosidad. Elise esperó, sin miedo. No muchos encontraban su jardín, y los que llegaban, nunca lo hacían por casualidad. Buenos días, dijo con voz dulce. El jardín no recibe visitas tan temprano. El muchacho se detuvo. Tenía el rostro pálido por el frío y los ojos llenos de algo que Elise conocía bien. Perdida. Lo siento, señora, respondió. No quise molestar. Solo seguí el eroume. ¿El eroume?, preguntó Elise, sonriendo. ¿Y qué olor te trajo hasta aquí? El joven miró alrededor. A mi madre. Ella murió hace un mes. Pero esta mañana, al pasar por el valle, juraría que sentí su perfume. Y me llevó hasta este lugar. Elise bajó la mirada. Entonces, quizás no te equivocaste. A veces, los recuerdos caminan más rápido que nosotros. El muchacho se acercó unos pasos. ¿Usted vive sola? Sí, respondió ella, regando las flores con una jarra. Aunque nunca me siento sola. Cada flor aquí tiene un alma. El joven observó en silencio. El jardín parecía brillar con una luz propia. No era el sol ni el rocío. Era algo más. Una energía tranquila que envolvía cada pétalo. ¿Qué es este lugar?, preguntó al fin. Elise sonrió. Es un jardín de recuerdos. Aquí las cosas que amamos no mueren, solo duermen. El joven tragó saliva. Sus ojos se humedecieron. ¿Cree que podría encontrar aquí algo de ella? Elise dejó la jarra a un lado y lo miró con ternura. No, hijo, no se encuentra a los que se aman. Se les escucha. El muchacho frunció el ceño, sin entender. Elise se acercó y le tomó las manos. Sus dedos eran cálidos, pero frágiles. Cierra los ojos, le dijo suavemente. Deja que el viento te hable. Él obedeció. El silencio se llenó de murmullos. Las hojas se movieron como si respiraran, y el perfume de las magnolias envolvió el aire. De pronto, una voz dulce, casi imperceptible, pareció salir del fondo del jardín. Mi niño, no llores más. El joven abrió los ojos de golpe. Las lágrimas le corrieron por las mejillas. Elise asintió. ¿La oíste? Él no pudo responder. Solo cayó de rodillas, apretando el pecho con las manos, como si su corazón acabara de despertar. Elise se inclinó y acarició su cabello. Ahora sabes, hijo, nadie se va del todo. El joven la miró con gratitud. ¿Puedo venir de nuevo? Puedes, dijo ella con una sonrisa, pero no traigas flores. El jardín ya tiene suficientes. Trae recuerdos, que son los que florecen mejor. Él asintió, limpiándose las lágrimas. Antes de marcharse, se detuvo en la entrada. ¿Cómo se llama este lugar?, preguntó. Elise miró a su alrededor como si también escuchara la respuesta entre los pétalos. Nadie lo sabe con certeza, dijo finalmente. Pero si algún día alguien te pregunta, dile que es el jardín donde duerme el amor. El joven sonrió y se perdió entre la neblina. Elise lo siguió con la mirada hasta que su figura desapareció. Entonces volvió al centro del jardín. Tomó una semilla del bolsillo y la enterró donde el muchacho había estado arrodillado. Por tu madre, susurró, para que siga floreciendo donde tú no puedas verla. El viento sopló suave. Elise sonrió. Y mientras el sol se levantaba, una nueva flor comenzó a brotar, como si el jardín mismo hubiera decidido recordar también. El sol apenas comenzaba a asomar por el horizonte cuando el jardín despertó. La brisa traía el murmullo suave de los árboles, y el rocío caía como lágrimas sobre las hojas. Elise se levantó antes del amanecer, como cada día. El sonido del viento era su despertador, y el perfume de las magnolias, su oración matinal. Caminó descalza por los senderos del jardín. La tierra húmeda se pegaba a sus pies, tibia, viva, como si el suelo mismo respirara con ella. A lo lejos, las flores parecían inclinarse, mecidas por un viento que no venía del cielo, sino de los recuerdos que dormían bajo la tierra.
Elise se detuvo junto al rincón donde el muchacho había llorado el día anterior. La semilla que había enterrado allí ya mostraba un pequeño brote. Tan frágil que parecía temblar ante el sol, sonrió y con las manos aún húmedas de rocío, acarició el tallo joven como si fuera un hijo recién nacido. Crece despacio, pequeño, susurró. No hay prisa en el jardín del alma. El viento sopló suave, levantando su cabello blanco y esparciendo el aroma de las rosas. Por un instante, el jardín entero pareció respirar con ella. Elise alzó la vista al cielo. El color era un azul pálido, casi transparente. Le recordó los ojos de Miguel, su esposo, aquellos ojos que habían prometido regresar antes del invierno. Y nunca volvieron. A veces, cuando el viento soplaba desde el sur, creía escuchar su voz entre los árboles. No eran palabras, solo un murmullo, una sensación en el pecho, como un eco lejano de lo que fue y ya no es. ¿Eres tú, Miguel?, preguntó en voz baja. Hoy también soplas distinto. El viento pareció responderle, doblando las ramas del magnolio, agitándolas como si fueran manos saludándola desde otra vida. Elise sonrió, cerrando los ojos. Si estás aquí, quédate un momento más. Tengo tanto que contarte. Caminó lentamente hasta el banco de piedra frente al estanque. El agua reflejaba la claridad del cielo y las flores flotaban como pensamientos sobre la superficie. Tomó una piedra pequeña y la lanzó. Las ondas se expandieron, distorsionando su reflejo como si el tiempo mismo se doblara con cada movimiento. Recordó la primera vez que Miguel la había llevado a ese mismo estanque. Tenía 17 años, él apenas 19. Se habían prometido amor eterno mientras el viento jugaba con las hojas. Elise aún podía sentir el temblor de su voz, el calor de su mano y la promesa que nunca dejó de cumplir, esperarlo, aunque pasara una vida entera. El sonido de un pájaro la sacó de sus pensamientos. Era un ruiseñor posado sobre la rama más alta del magnolio. Cantaba una melodía antigua, una canción que su madre le había enseñado cuando era niña. Si el viento sopla, no llores, él solo lleva tus recuerdos a casa. Elise se quedó escuchando largo rato. Las lágrimas le humedecían el rostro, pero eran lágrimas dulces, de esas que limpian el alma. Se levantó, tomó una pequeña pala y comenzó a excavar la tierra alrededor del brote recién nacido. Cada puñado de tierra era como una palabra dicha al viento, una confesión, un pensamiento que no quería olvidar. Mientras trabajaba, recordó al joven visitante, su rostro, su voz temblorosa. Había algo en el que le resultaba familiar, un gesto, una forma de mirar, como si la vida lo hubiera traído hasta allí para recordarle algo que ella misma había enterrado hace tiempo. Quizás pensó en voz alta, los que llegan aquí no vienen por casualidad. El jardín los llama, igual que me llama a mí cada día. El viento sopló con más fuerza y las hojas del magnolio cayeron en círculos perfectos a su alrededor. Parecían bailar. Una de ellas se posó sobre el brote nuevo de Elise, la recogió y la guardó dentro de su cuaderno. Todo tiene un momento para florecer, dijo, anotando en una página vacía. Incluso el dolor. El sol subía lentamente. La luz cruzaba entre los árboles, dibujando sombras que parecían moverse solas. Elise sabía que no estaba sola, que las almas del jardín despertaban con el día. A veces, sentía pasos que no eran suyos, susurros detrás de las flores y un perfume distinto que llegaba sin aviso. Era como si los recuerdos tuvieran vida propia. Se sentó de nuevo frente al brote. Te llamaré Flor del Viento, dijo con voz suave, porque naciste del llanto y la esperanza de un hijo que aún ama. El viento se calmó, como si el jardín aprobara su elección. Pasaron las horas. Elise siguió cuidando sus flores, cantando bajito viejas canciones, mientras el sol cruzaba el cielo y las sombras crecían. Al caer la tarde, una figura apareció al borde del sendero. Era el mismo joven. Traía una pequeña caja de madera. ¿Volviste?, dijo Elise, sonriendo. El joven bajó la cabeza. No pude quedarme lejos. Desde que vine ayer, sueño con este lugar. Mi madre. La siento aquí. Elise lo invitó a sentarse. ¿Qué traes contigo, hijo? El joven abrió la caja. Dentro había una fotografía amarillenta y un pañuelo doblado con cuidado. De esto. Era de ella, dijo, con voz temblorosa. Quisiera dejarlo aquí, si me permite. Elise asintió. Claro que puedes. El jardín guarda bien los recuerdos, sobre todo los que nacen del amor. Juntos, cavaron un pequeño hueco junto al brote. El joven colocó la foto y el pañuelo dentro. Luego, cubrieron la tierra lentamente, sin hablar. El silencio era sagrado. Cuando terminaron, el viento volvió a soplar. Las ramas se movieron suavemente y una flor se desprendió, cayendo justo sobre el lugar donde habían enterrado los objetos. El joven miró sorprendido. ¿Lo ves?, dijo Elise, sonriendo. Ella también te ha escuchado.
El muchacho lloró en silencio. Elise le tocó el hombro. Cuando el viento sople, no te entristezcas. Es ella, recordándote que aún florece en algún rincón del mundo. El sol comenzó a ocultarse. El cielo se volvió dorado. Las sombras se alargaron sobre el jardín y el aire se llenó de ese perfume que solo aparece cuando el día muere. El joven se despidió con un abrazo largo, sincero. Elise lo vio marcharse entre los árboles, y cuando su figura desapareció, miró al brote, ya un poco más alto, más fuerte. Así es el amor, murmuró. Llega, florece, se va, pero deja raíces que nunca mueren. Cerró los ojos y dejó que el viento jugara con su cabello. El jardín otra vez parecía dormirse, pero bajo la tierra algo seguía creciendo. La noche cayó sobre el jardín como una manta suave. Elise se sentó junto a la lámpara de aceite, viendo cómo las sombras de las flores se estiraban en el suelo. El viento se había calmado y el único sonido que quedaba era el de los grillos, acompañado por el suave murmullo del estanque. Había pasado un día largo. El joven se había ido hace unas horas, pero su presencia seguía viva entre las flores, como si el jardín lo hubiera absorbido, guardando su tristeza entre los pétalos. Elise tomó su cuaderno y lo abrió sobre las rodillas. Escribió con letra temblorosa: cuando alguien llora aquí, las raíces lo escuchan. No preguntan, no juzgan, solo guardan lo que el corazón no puede decir. Dejó la pluma y cerró los ojos. El silencio era profundo, pero no vacío. Era el tipo de silencio que respira. De pronto, sintió una vibración leve bajo sus pies, un sonido casi imperceptible, como un murmullo subterráneo. Se inclinó hacia adelante y tocó la tierra con las manos. Ahí está, susurró, sonriendo. Ya despertaste. Elise siempre decía que las raíces hablaban, que bajo la tierra había un lenguaje que solo el alma entendía. Cuando alguien venía al jardín y lloraba, al día siguiente, las flores crecían más. No por el agua ni por el sol, sino por el peso del amor que la tierra absorbía. Ese sonido, aquel suspiro escondido en el suelo, era la voz de los recuerdos hundiéndose para hacerse eternos. Elise se levantó lentamente y caminó hasta el magnolio. La flor del viento se mecía bajo la brisa, pequeña todavía, pero llena de vida. Se agachó, tocando el suelo con la punta de los dedos. El pulso era cálido, como si el corazón del jardín latiera justo debajo de ella. Miguel susurró: ¿sigues allí, amor mío? Una ráfaga leve cruzó el jardín. Las hojas del magnolio tintinearon como campanillas. Elise sintió un nudo en la garganta. Ese sonido era su respuesta. Recordó cómo él solía llamarla mi raíz. Decía que sin ella se caería, que ella lo sostenía cuando el mundo temblaba. Y ahora era el jardín quien sostenía a Elise, sus raíces entrelazadas con los nombres de todos los que amó. Se sentó sobre la hierba y apoyó la cabeza contra el tronco del árbol. El cielo estaba lleno de estrellas. Las ramas se movían como brazos que querían abrazarla. Elise cerró los ojos y escuchó. Primero oyó el susurro de su madre, como una canción vieja flotando entre las hojas. Luego, la voz profunda de su padre, contándole historias de cuando ella era una niña curiosa. Después, la risa de Miguel, esa risa que hacía vibrar todo el aire, pero entonces algo cambió. Entre las voces familiares, escuchó una nueva, joven, tímida. Gracias. Abrió los ojos. No había nadie allí, solo la flor del viento moviéndose suavemente. Sonrió. Era la voz del muchacho, o tal vez la de su madre, diciéndole desde el otro lado del tiempo que su recuerdo había florecido. Elise respiró hondo, sintiendo que cada célula de su cuerpo se llenaba de paz. Se incorporó con dificultad, sus huesos crujían como las ramas secas del magnolio. Está bien, dijo con un suspiro. Ya puedes descansar, pequeño. Tu amor está a salvo aquí. Tomó la jarra de agua y regó el brote una vez más. Cada gota que caía hacía un sonido distinto, como si cayera sobre una cuerda invisible. Era música, la música de las raíces creciendo. A lo lejos, el cielo empezó a cambiar de color. El amanecer se acercaba lentamente, pintando las nubes de un tono rosado. Elise observó cómo el sol nacía detrás del magnolio, atravesando el jardín con un brillo dorado. Las flores se abrían una a una. El aroma se hizo más fuerte y el aire más ligero. Por un instante, Elise tuvo la sensación de que el jardín la estaba mirando, no con ojos, sino con presencia, como si toda la tierra, el agua, el aire, supiera su nombre y respirara con ella. Entonces habló, no con palabras, sino con el alma: todo lo que amé está aquí, todo lo que fue florece. Las raíces, allá abajo, respondieron con su murmullo eterno. Elise se quedó en silencio, escuchando ese lenguaje antiguo que solo el corazón comprende.
y cuando el primer rayo de sol tocó la flor del viento, una lágrima le corrió por la mejilla. Pero no era tristeza, era gratitud, porque en ese instante entendió que no había separación entre ella y el jardín. Ella era parte de él, una raíz más en la tierra del amor. Elise se levantó despacio. Su sombra se alargó sobre el suelo, mezclándose con las sombras de las flores. Y mientras el mundo despertaba, ella susurró con voz serena: «Yo también florezco contigo, mi jardín. Yo también te escucho». La mañana amaneció tibia, con un sol que no quemaba, sino que acariciaba. El jardín olía a vida. Los pétalos aún guardaban gotas de rocío que parecían lágrimas felices. Elise, con paso lento, caminaba entre los senderos de piedra. El aire era tan claro que se podían oír los sonidos más pequeños, el zumbido de las abejas, el roce de las hojas y ese pulso leve que venía desde el suelo, como si la tierra tuviera un corazón propio. Se detuvo frente al magnolio. El árbol se alzaba majestuoso, sus flores abiertas como brazos extendidos hacia el cielo. «Eres cada día más hermoso», dijo Elise con una sonrisa débil. «Tal vez porque ya no florece solo para mí». El viento sopló, y una lluvia de pétalos blancos cubrió sus hombros. Ella rió suavemente. Cada pétalo que caía parecía tocar su piel con ternura, como si el jardín intentara decirle algo sin palabras. Llevaba días sintiendo lo mismo, una vibración en el aire, una presencia que iba y venía entre los árboles. No era miedo, era como si alguien invisible caminara con ella, siguiendo su ritmo, respirando su respiración. A veces se detenía a escuchar y juraría oír una voz lejana, dulce, familiar. Elise giraba, pero solo encontraba flores, viento y silencio. Aquella mañana decidió no huir de la voz. Si el jardín quería hablarle, ella escucharía. Cerró los ojos y apoyó la mano sobre el tronco del magnolio. El calor que emanaba era intenso, casi humano. Sintió un leve temblor bajo la palma. «Te recuerdo». Elise contuvo el aliento. Era él. Era la voz de Miguel, su esposo Miguel. Susurró con lágrimas en los ojos. «¿De verdad eres tú?». El viento respondió, moviendo todas las ramas del jardín a la vez. Un sonido suave, redondo, que parecía venir desde dentro de la tierra, desde las raíces mismas. «Nunca me fue». Elise sonrió entre lágrimas. «Tardaste demasiado», dijo entre suspiros. 40 años cuidando este jardín, esperando el sonido de tu voz. El viento volvió a soplar, más fuerte esta vez. Las flores se movieron, las hojas danzaron. Elise sintió como el aire la envolvía, como si alguien la abrazara desde todas partes. «Tú me trajiste de vuelta, Elise. Este jardín, eres tú». Ella cayó de rodillas, hundiendo los dedos en la tierra húmeda. El suelo latía. Era el mismo ritmo de su corazón entonces. Dijo entre sollozos: «Todo este tiempo estuve hablándote a ti». Sí. Cada flor que regaste, cada lágrima que cayó sobre esta tierra. Era una palabra que cruzaba el silencio. Elise apoyó la frente sobre el tronco. Sus lágrimas caían despacio y el viento las secaba antes de tocar el suelo. «¿Por qué volviste ahora?», preguntó. El silencio se llenó de perfume, como si el aire respondiera. «Porque ahora estás lista para escuchar. Ya no esperas con tristeza, sino con amor. El amor no llama al pasado, lo despierta». Elise respiró hondo. El dolor en su pecho se disolvía, transformándose en una paz cálida que la envolvía entera. Se levantó despacio, mirando a su alrededor. El jardín parecía más vivo que nunca. Los colores eran más intensos, el cielo más azul, y cada sonido tenía un significado que solo su corazón entendía. Se acercó al estanque. El agua reflejaba su rostro mezclado con el de Miguel, como si la superficie del agua los uniera por fin. «Míranos», dijo la voz. «Nunca nos separamos. Yo estaba en cada hoja, en cada flor que tocaste, en cada noche en la que hablaste al viento». Elise extendió la mano y tocó su reflejo. Las ondas se abrieron lentamente, pero el rostro de Miguel seguía allí, mirándola con ternura infinita. «Entonces», murmuró ella, «¿puedo descansar ahora?». «Aún no», susurró la voz. «Primero debes enseñar lo que aprendiste. Que el amor no se entierra, se siembra». Elise asintió con el corazón lleno. «Sí, les contaré a todos. A quienes lleguen tristes, a quienes busquen lo que han perdido. Les diré que aquí, en este jardín, nada muere». El viento se volvió suave otra vez, como un beso que se despide. «Te amo, Elise». Ella cerró los ojos. Una lágrima más cayó, y al tocar la tierra, una nueva flor brotó justo frente a sus pies. Blanca, perfecta, como un suspiro hecho pétalo. Elise la miró en silencio y supo que aquel era su corazón, floreciendo una última vez para decirle al mundo que el amor, cuando es verdadero, se convierte en raíz y su eco nunca se apaga.
El jardín entero vibró como si todos los recuerdos se unieran en una sola voz, un solo latido, un solo eco. El eco del corazón. La madrugada nació envuelta en un silencio que parecía sagrado. Las flores del jardín aún dormían, cubiertas de gotas transparentes que brillaban como diminutos espejos del cielo. Elise despertó antes de que el sol tocara el horizonte. No necesitaba un reloj. El jardín la llamaba. Había aprendido a reconocer el lenguaje de los pétalos, los mensajes ocultos en el perfume del aire. Tomó su chal y salió despacio. El suelo aún conservaba el calor de los sueños nocturnos. El viento traía un aroma distinto, ni de rosa ni de magnolia, algo más profundo, más humano. Oíles Salman, susurró Elise, inclinándose para oler una flor blanca recién abierta. Eres nueva. ¿De dónde vienes, pequeña? Esa flor no estaba el día anterior. Había nacido en el centro del jardín, justo donde anoche cayó su última lágrima. Elise la miró con ternura. El color era puro, casi luminoso. No era blanca, era la luz misma hecha flor. Se arrodilló a su lado, sus dedos rozaron los pétalos y una sensación cálida le recorrió el cuerpo. Un recuerdo la envolvía, suave, dulce, Miguel riendo, su voz diciendo su nombre, sus manos cubiertas de tierra mientras plantaban su primer rosal. Así que eras tú, susurró Elise. Has vuelto como perfume. Cerró los ojos. El aire cambió. El jardín respiró, y de pronto todo el entorno pareció despertar, el canto de los pájaros se volvió más claro. Las hojas susurraban historias entre sí y las flores comenzaron a abrirse una a una, liberando aromas que se mezclaban como melodías. Elise sonrió. Sentía que cada perfume era una voz, cada aroma un alma. Las lilas hablaban en risas, las magnolias en suspiros y las rosas en canciones de amor antiguo. Elise caminó lentamente, dejando que el aire la envolviera. Sus pasos eran ligeros, como si flotara. Su mente no pensaba, solo sentía. El perfume del jardín se volvió tan fuerte que comenzó a girar a su alrededor como si las flores danzaran con ella, tejiendo un lazo invisible entre el cielo y la tierra. Entonces, en medio de aquel aroma infinito, Elise escuchó la voz de su madre, clara, nítida, viva. ¿Lo sientes, hija? Sí, mamá respondió sin miedo. El amor huele a casa. Así es. Cuando recuerdas con ternura, el alma florece. Y cuando perdonas, su perfume se queda para siempre. Elise sonrió, respirando profundamente. Cada inhalación era una oración. Cada exhalación, un agradecimiento. Siguió caminando, pasando la mano sobre las flores, sintiendo cómo sus dedos recogían la esencia del jardín. El aire vibraba con una energía suave, una mezcla de memorias, voces y esperanza. Al llegar al magnolio, el árbol parecía diferente. Sus ramas se curvaban hacia ella y el perfume que emanaba era intenso, como si el alma del propio Miguel la esperara allí. Elise apoyó la mano sobre el tronco. Te siento, amor mío, murmuró. Eres el perfume que nunca se va. El viento respondió, envolviéndola en una brisa tibia que olía a pan recién hecho, a tierra mojada, a infancia, a hogar. Una lágrima se deslizó por su mejilla. Era dulce porque no provenía de la tristeza, sino de la plenitud. Cerró los ojos. El tiempo dejó de existir. Solo había aroma, luz y la certeza de que estaba en el lugar correcto. Entonces, algo extraordinario sucedió. Elise escuchó risas. Primero suaves, como un eco lejano, luego más claras, más reales. Abrió los ojos. Del otro lado del jardín, entre los lirios, vio sombras que se movían. Figuras translúcidas, hechas de brillo y aire. Eran personas, niños, mujeres, hombres, todos caminando con serenidad entre las flores. Eran las almas del jardín. Elise no se asustó. Su corazón latía tranquilo. Sabía que estaban allí, que siempre habían estado. Una figura se adelantó. Era Miguel. Sus ojos eran como siempre, claros, firmes, infinitamente buenos. Sabía que vendrías, dijo Elise, conteniendo un sollozo. Él sonrió. No vine, amor. Nunca me fui. Solo esperé a que aprendieras a verme. Elise avanzó despacio y cuando lo tocó no hubo frío ni vacío. Hubo calor, un calor que no era de cuerpo, sino de alma. Se abrazaron. El tiempo se detuvo. Los perfumes del jardín giraban a su alrededor como un remolino de luz. Elise, susurró Miguel, cada flor es una memoria que tú cuidaste, cada aroma, una vida que diste. Por eso, el jardín tiene tu alma. Ella sonrió. Entonces, cuando yo me vaya, ¿seguiré oliendo amor? Sí, respondió él, porque el amor no se apaga. Se transforma en perfume y viaja con el viento para tocar a quienes aún recuerdan. Elise respiró una última vez profundamente. Sintió que el aire la llenaba entera, que el perfume la hacía más liviana. El jardín brilló.
El viento se volvió música. Las flores inclinaron sus pétalos. Y Elise, con una sonrisa, dejó que su alma se mezclara con el aroma del mundo. La noche había regresado al jardín, pero no traía oscuridad, traía calma. Las flores dormían cerradas, el viento hablaba bajito y la luna se había quedado quieta, como si también quisiera escuchar. Elise ya no caminaba con el mismo peso. Su cuerpo se movía ligero, casi transparente. No sentía cansancio ni frío, solo esa paz inmensa, como si todo lo que había esperado durante una vida entera por fin hubiera florecido dentro de ella. El jardín, sin embargo, parecía diferente. No solo más hermoso, sino más vivo. Cada hoja tenía un brillo tenue, cada pétalo un temblor que parecía respirar. Era como si la tierra celebrara algo silencioso, algo que solo el alma podía entender. Elise se acercó al magnolio. Las raíces se extendían bajo sus pies como venas que conectaban el corazón del mundo. Tocó el tronco y un leve resplandor se encendió entre la madera. ¿También tú estás despierto?, susurró ella. El árbol respondió con un sonido grave, profundo, como un suspiro que nacía de la tierra misma. Elise cerró los ojos. El sonido no era solo del árbol. Venía de todas partes del agua, de las flores, del aire, incluso de los silencios entre palabra y palabra. Era una sinfonía invisible, un lenguaje que no necesitaba voz. Y entonces lo comprendió, el silencio también florece. No el silencio vacío, sino ese que guarda dentro todo lo que no pudo decirse. Las risas, los miedos, los te quiero que, se quedaron a medio camino. El jardín no era solo un refugio de recuerdos. Era un altar del silencio. Elise se sentó sobre la hierba, dejando que sus manos tocaran la tierra fresca. Los latidos del suelo se mezclaron con los suyos. No había diferencia entre su respiración y la del jardín. Recordó el día en que su madre murió. El silencio en aquella habitación fue lo más doloroso, no por lo que se perdió, sino por lo que nunca se dijo. Ese silencio la había acompañado toda la vida. Y ahora entendía que aquel mismo silencio había florecido aquí, transformado en canción, en perfume, en paz. Una luciérnaga pasó frente a sus ojos, después otra y otra, hasta que el aire se llenó de luces pequeñas. No eran insectos, eran las palabras que nunca dijo, las lágrimas que nunca dejó caer, ahora convertidas en luz, así que todo florece, incluso lo que callamos. Susurró con una sonrisa. El viento la envolvió. En el aire, oyó una voz suave, nada se pierde, Elise. Hasta el silencio tiene su momento para florecer. Era la voz de su padre, la misma voz firme que la había enseñado a ser fuerte. Y ahora sonaba tan tierna, tan cercana, que Elise sintió que él estaba allí, apoyado en el tronco, mirándola sonreír. Te escucho, papá respondió. Te siento en cada raíz. Entonces ya no necesito hablar, respondió la voz, porque me oyes con el alma. Elise levantó la vista al cielo. Las estrellas titilaban como flores suspendidas. Cada una parecía un recuerdo. Y por primera vez en mucho tiempo, no sintió nostalgia, sintió plenitud. Cerró los ojos. El silencio a su alrededor se volvió más profundo, más bello. Ya no era ausencia de sonido, era música quieta. El jardín respiraba, la tierra palpitaba, y en ese ritmo lento y eterno, Elise sintió que todo lo que alguna vez fue en cada palabra, cada lágrima, cada amor florecía en una nueva forma. Su propia alma comenzó a brillar, ligera, dorada, como si el silencio también hubiera decidido habitar dentro de ella. Una brisa cálida recorrió el jardín. Las flores se abrieron, aunque era de noche. Nadie en el mundo vio aquel milagro, pero el cielo lo supo. La mujer que había amado sin medida, ahora amaba en silencio. El viento se detuvo. La luna descendió un poco más. Y el jardín quedó envuelto en un resplandor suave, como si todo el universo respirara con ella. Elise murmuró, gracias por dejarme oír lo que el mundo calla. Y con los ojos cerrados, sintió que el silencio florecía también dentro de su pecho. Era cálido, vivo y olía a eternidad. El amanecer llegó sin aviso. Elise abrió los ojos cuando el primer rayo de luz cruzó las ramas del magnolio. No sintió sueño, ni cansancio, ni peso. Solo una calma inmensa, como si todo el universo respirara al mismo ritmo que su pecho. El jardín estaba en silencio, pero no era el silencio vacío de la madrugada, sino uno lleno de movimiento invisible. Las flores se abrían muy despacio, el aire vibraba como si cada molécula tuviera conciencia, y el sonido del agua en el estanque parecía venir de otro mundo. Elise se levantó y caminó hacia el centro. Cada paso que daba resonaba de una manera distinta. No había eco. Era como si el suelo absorbiera el sonido. De pronto lo notó, el jardín ya no tenía sombra.
El sol no estaba, pero todo brillaba con una luz suave, sin origen, sin final. Era una claridad que no pertenecía al día ni a la noche. Elise miró sus manos. Eran las mismas, pero transparentes. Podía ver a través de ellas el temblor dorado del aire entonces. Susurró, ha llegado el momento, el jardín había dejado de ser un lugar. Era memoria pura, un espacio donde el tiempo no existía. Cerró los ojos y recordó la voz de Miguel, el amor no se apaga, se transforma. Ahora lo comprendía por completo. El amor era el hilo que tejía todo lo que había existido, todo lo que existía y todo lo que existiría. El jardín era ese hilo, un puente entre lo visible y lo invisible. Mientras avanzaba, vio que las flores cambiaban de color. Las violetas se volvían azules, las magnolias doradas, las rosas, de un rojo tan profundo que parecía contener el pulso de la vida. El aire estaba lleno de murmullos. Eran voces conocidas, rías de niños, suspiros de madres, canciones de amor que nunca se olvidaron. Elise caminaba entre ellas sin miedo. Cada voz la rozaba como una caricia. Así que esto es la eternidad, murmuró. Un jardín donde el tiempo ya no puede tocar nada. De pronto, el estanque comenzó a brillar. El agua subió como un espejo líquido que flotaba en el aire. En él, Elise vio su reflejo, pero no estaba sola a su lado, Miguel, sonriente, tranquilo, con la misma mirada que tenía el día en que se conocieron. Te dije que te esperaría en el jardín, dijo el de Elise sonrió. Yo te prometí que nunca dejaría de cuidarlo. Mira lo que hemos hecho a su alrededor, las flores latían. Sí, latían, como corazones diminutos que respiraban luz. Cada una era una memoria, una vida, un eco de amor. ¿Y ahora qué hacemos?, preguntó ella. Miguel extendió la mano. Ahora dejamos que el tiempo se disuelva. Ya no lo necesitamos. Elise la tomó. El contacto fue tibio, real. Aunque sus cuerpos eran de luz, el calor del amor era más verdadero que nunca. ¿Y los que vienen después?, preguntó ella. ¿Los que lloran, los que esperan, los que buscan? Ellos encontrarán el jardín, dijo Miguel, porque este lugar no está en la tierra. Está dentro de cada corazón que ama sin miedo. Elise bajó la mirada. Sus pies ya no tocaban el suelo. Flotaban apenas sobre la hierba. Las raíces del magnolio brillaban como ríos de oro, subiendo hacia las ramas, hacia el cielo. De ellas brotaban hilos de luz que se extendían hacia el horizonte, como si conectaran todas las almas del mundo. Y Elise comprendió, el jardín no era suyo. Nunca lo había sido. Ella solo fue su guardiana, la voz que lo cuidó para quienes aún no lo habían encontrado. El viento sopló una última vez. No traía hojas, sino fragmentos de luz. Cada uno llevaba dentro un nombre, una historia, una promesa. Elise tomó aire y dijo, entonces, mi amor, que florezcan todos. Y con esa frase, su cuerpo se deshizo en una ráfaga luminosa, mezclándose con el perfume de las flores, con el rumor del agua. Con el eco del viento, el jardín entero se iluminó. Una explosión silenciosa de colores y aromas. El aire se llenó de miles de pequeñas partículas que subían al cielo. Como almas volviendo a casa, el magnolio vibró. Sus ramas se extendieron como brazos abiertos, y en su tronco apareció una nueva flor. La más hermosa de todas, una flor blanca con destellos dorados, que olía a eternidad desde aquel día. Dicen que, en noches sin luna, cuando el mundo parece detenerse, una brisa suave pasa por el valle, trayendo un perfume desconocido y dulce, y quien respira ese aire siente paz, sin saber por qué, como si alguien invisible le hubiera dicho al oído, estás en casa. Bienvenido al jardín sin tiempo. El amanecer llegó sin prisa, como si supiera que ya nada en el mundo tenía que correr. La luz apareció primero sobre las montañas, y luego se deslizó por los árboles hasta tocar el jardín, donde la eternidad había echado raíces. El lugar estaba distinto. Ya no era un jardín en el sentido que los humanos entienden. El tiempo se había ido, y con él el peso de la memoria y la tristeza. Todo respiraba una paz viva, una calma que tenía sonido, aroma, movimiento. Donde antes había tierra, ahora había un tapiz de luz. Las flores flotaban como pequeñas estrellas suspendidas, y el aire estaba lleno de murmullos dulces. No eran los insectos ni los pájaros, eran las almas. Las almas del amanecer. Elise y Miguel caminaban entre ellas, aunque no había suelo bajo sus pies. Cada paso era una vibración, una onda suave que se expandía con el sonido de la vida misma. Miguel la miró con una sonrisa serena. ¿Sientes eso, Elise? Ella sintió. Sí, son los nuevos. Las almas que acaban de llegar a lo lejos. Luces se elevaban lentamente del horizonte. Eran pequeñas al principio, como luciérnagas.
Pero a medida que se acercaban, sus formas se hacían humanas: niños, ancianos, madres, hombres. Todos venían caminando sobre la luz, sin miedo, sin prisa, como si supieran exactamente a dónde iban. Elise se llevó una mano al pecho. Vienen de todas partes, dijo con voz temblorosa, de los que amaron, los que esperaron, los que lloraron. Miguel le tomó la mano. Ahora llegan aquí, donde el amor no tiene fin. Las almas se acercaron, rodeándolos en un círculo luminoso. Sus rostros brillaban, sus ojos parecían reflejar todo lo que habían vivido en la tierra. Pero sin dolor, sin culpa, sin sombra, una de las almas se adelantó. Era una mujer joven, con el cabello oscuro y los ojos del color del amanecer. ¿Eres tú la guardiana?, preguntó. Deli se sonrió. Lo fui. Ahora todos lo somos. La mujer extendió las manos. Entonces, déjame cuidar una flor. En vida, no supe proteger nada. Aquí. Quiero aprender. Elise asintió y una flor apareció entre las palmas de la joven. Su luz se mezcló con la de ella, y ambas comenzaron a brillar juntas. Como si la flor y el alma fueran la misma cosa, más almas se acercaron, cada una tomando una flor, cada una adoptando un recuerdo, un perfume, una canción. El jardín se llenó de nuevos colores, nuevas melodías, nuevas vidas, y en medio de todo eso, Elise comprendió que el amanecer no era solo un comienzo, sino también una bienvenida. El sol ascendía, pero su luz no hería los ojos. Era cálida, envolvente, maternal. Parecía venir de todas partes, de los corazones de las almas mismas. Miguel se acercó a ella, sus ojos reflejaban el resplandor del nuevo día. ¿Recuerdas cuando decías que el amor tenía fin?, le susurró. Elise lo miró, sonriendo. Ahora sé que no termina, solo cambia de forma. Él asintió. En cada forma vuelve a florecer. Las almas comenzaron a cantar. No eran palabras, eran vibraciones, notas puras que atravesaban el aire como rayos de sol. Era el idioma del amanecer, el canto de quienes habían encontrado su descanso. Elise cerró los ojos. Cada sonido la envolvía, llenándola de una luz tan profunda que ya no podía distinguir dónde terminaba ella y dónde comenzaba el mundo. Todo era uno. El viento, el agua, las flores, las almas. Una sola respiración, una sola melodía. Y en esa unión perfecta, Elise escuchó la voz de Miguel por última vez. El amor que cuidas no se acaba nunca, porque cada alma que llega trae un pedazo del cielo consigo. Elise abrió los ojos. El amanecer estaba completo. Las almas flotaban entre los rayos de luz, como semillas llevadas por el viento, y entonces comprendió que el jardín, aquel lugar donde todo comenzó, ya no estaba limitado por la tierra, ni por el tiempo. Ahora estaba en todas partes, en cada corazón que ama, en cada lágrima que cae, en cada sonrisa que perdura. Y así, el amanecer siguió su curso, trayendo más almas, más flores, más luz. El jardín respiró una vez más, profundo, sereno, eterno. Elise levantó el rostro, y en el aire, un perfume suave se esparció como una oración. Era el perfume del alma, el eco del amor, el susurro del amanecer. Y entonces, el cielo habló sin palabras. Aquí no hay finales, solo comienzos que nunca terminan. El día amaneció, sin un límite claro entre cielo y tierra. Todo era luz, no la luz del sol, sino una claridad viva que respiraba, que latía como un corazón. El jardín ya no tenía fronteras. Los árboles, el estanque, las flores y el aire eran una sola esencia, un mismo suspiro del universo. Elise estaba en el centro, descalza sobre el suelo tibio que brillaba como si contuviera estrellas. No recordaba cuándo había dormido por última vez, ni si el tiempo aún existía. Su cuerpo se había vuelto liviano, casi de aire, y cada respiración suya parecía despertar un nuevo color en el jardín. A su alrededor, las almas del amanecer seguían flotando. Unas reían, otras cantaban, y otras simplemente se quedaban quietas, dejando que la luz las atravesara. Era un lugar sin dolor, sin prisa, sin sombra. Miguel se acercó, su rostro envuelto en esa misma claridad dorada. Sus pasos no hacían ruido. El aire lo sostenía. La luz ha vuelto, dijo él con voz suave. Es el final y el principio. Elise lo miró. Su sonrisa era la de una niña. Nunca se fue, ¿verdad? Nosotros fuimos los que no la veíamos. Miguel asintió. El corazón humano se acostumbra a la oscuridad, pero el amor siempre encuentra la manera de encenderse otra vez. Elise cerró los ojos, y entonces la sintió. La luz no venía de fuera, venía de dentro de ella. Un calor dulce que subía desde el pecho hasta la cabeza, una energía que no quemaba, sino que curaba todo lo que había dolido una vez las despedidas.
los silencios, las lágrimas, se transformaba ahora en algo suave. En paz recordó su vida, las manos de su madre lavando ropa, la risa de su padre cuando la levantaba en brazos, las noches en las que esperó a Miguel mirando por la ventana. Cada recuerdo era una chispa, y ahora todas ardían juntas, formando un solo fuego de ternura infinita. El jardín comenzó a cambiar otra vez. Las flores se abrieron completamente, dejando escapar un brillo que subía al cielo. El aire olía a miel, a lluvia, a casa. Elise levantó los brazos y el viento la rodeó. No era un viento cualquiera, era la respiración del amor que se expandía. Podía sentirlo moverse a través de ella, viajando hacia lugares lejanos, hacia corazones tristes, hacia almas perdidas. Lleva mi luz, susurró, a quienes aún no saben que pueden florecer. El viento obedeció. Se elevó, giró alrededor del jardín y salió hacia el horizonte, llevando consigo un perfume que nadie en la tierra había olido jamás. Miguel la observaba con orgullo y calma. Eres parte de la luz ahora, Elise. Has cumplido tu promesa. Ella lo miró. ¿Y tú? Seguirás aquí. Él sonrió. Yo soy la raíz. Tú eres la flor. Juntos hacemos que el mundo respire. Elise asintió y por primera vez sintió que su alma no tenía peso. Era pura claridad, pura presencia. Se acercó a Miguel y cuando sus manos se unieron, el jardín entero se iluminó, las flores se abrieron en una misma dirección. Los colores se fundieron. El agua del estanque se elevó, formando una espiral luminosa que tocó el cielo desde lejos. Si alguien hubiese mirado, habría visto una aurora sobre el valle, una luz blanca que respiraba como si tuviera vida. Pero nadie lo vio. Solo el viento llevó la noticia, cruzando montañas, mares y pueblos, susurrando a las almas dormidas, ella ha despertado, la luz ha regresado. Elise y Miguel se fundieron en el resplandor. Ya no había dos, ni cuerpo, ni sombra. Solo un respiro, una energía que lo abarcaba todo. El jardín se volvió silencio. Pero un silencio que hablaba, que decía, aquí no hay muerte. Solo transformación, en ese silencio lleno de vida, el amor siguió floreciendo, invisible pero eterno, en cada amanecer, en cada corazón que alguna vez aprendió a recordar sin miedo. El silencio que siguió al regreso de la luz no era ausencia de sonido, era una melodía tan vasta que solo el alma podía oírla. El jardín de ese lugar, donde antes crecían flores y recuerdos, ahora era pura vibración, una extensión infinita de vida, nada tenía forma fija. Las ramas eran ríos de luz, las flores, respiraciones de color y el aire. El aire era una mezcla de perfume, sonido y tiempo suspendido. En medio de esa claridad, dos presencias brillaban más que las demás. Elise y Miguel no tenían cuerpo, pero seguían siendo ellos. Eran conciencia pura, dos destellos que respiraban al mismo compás. Miguel habló sin palabras porque en ese lugar la voz no necesitaba sonido. ¿Lo sientes, Elise? Ella respondió desde el pensamiento. Sí. Es como si todo lo que alguna vez existió respirara dentro de mí. Eso es el universo, dijo él. Es el amor expandido. Elise miró a su alrededor. La luz no tenía principio ni final. No había arriba ni abajo, ni día ni noche. Todo era presente, y en ese presente latía algo más grande que todo lo que había conocido. Un pulso, un ritmo que no venía del jardín, sino de mucho más lejos. Elise lo reconoció, el corazón del universo, cada estrella, cada flor, cada alma, era una célula dentro de ese cuerpo infinito. Y ella, una parte de ese latido. Sintió como una corriente de energía la atravesaba. Era cálida, inmensa, llena de memorias. Miles de voces viajaban dentro de esa corriente, las risas de los niños, las oraciones de los ancianos, los suspiros de los que amaron y los que aún aman. Todo era uno, todo era amor. Miguel, preguntó Elise, ¿esto es el final? No, respondió él, esto es el principio real. El amor que conocimos en la tierra era apenas una chispa. Aquí está el fuego entero. Elise se dejó llevar por la corriente. Flotaba, giraba, se disolvía. Cada vez que su conciencia tocaba otra alma, una nueva flor se encendía en algún rincón del universo. El jardín, comprendió entonces, nunca había sido un lugar. Era una metáfora, un reflejo del amor universal que florece en cada ser vivo. De pronto, escuchó una voz distinta, suave, profunda, sin edad. No era de Miguel ni de ninguna alma que conociera. Era la voz del propio universo. Elise, dijo la voz, has comprendido el lenguaje del silencio, el perfume del alma y el eco del corazón. Ahora escucha el suspiro. Elise se quedó inmóvil. Todo se detuvo. Ni luz ni sombra, solo un instante eterno. Entonces lo oyó, un suspiro que no venía de fuera, sino de dentro de todo. Un sonido leve, como el aliento que da vida al primer amanecer.
y entendió. Ese suspiro era el origen de todo. El sonido del amor creando el mundo una y otra vez, sin cansarse jamás. Cada vez que alguien en la tierra ama, perdona, recuerda, ese suspiro se repite. Elise lloró, pero sus lágrimas eran de luz. Caían lentamente, formando nuevas estrellas en el vacío. Entonces, cada amor que sentimos, cada vida que toca a otra, está creando universos. Sí, respondió la voz. Nada se pierde, Elise. Todo se transforma en respiración. Y tú, ahora eres una parte del suspiro eterno. Elise sonrió. Sintió como su conciencia se expandía más allá de lo imaginable. Ya no veía flores ni jardines, sino galaxias danzando, ríos de fuego cósmico que giraban con armonía perfecta. Elise extendió su esencia y en un último pensamiento de amor, susurró, si alguna vez alguien llora en la tierra, dile que escuche el viento, porque allí estaré, respirando con ellos. El universo respondió con un destello. Millones de luces se encendieron a la vez, y en medio de ese resplandor infinito, un aroma familiar viajó hacia los mundos, una mezcla de magnolia, lluvia y ternura. Era el perfume de Elise, el perfume del alma eterna, el suspiro del universo. El universo se extendía sin fin, como un océano de luz que respiraba lentamente. No había arriba ni abajo, no había ayer ni mañana. Solo un presente que brillaba, eterno, cálido, lleno de memoria allí. En medio de ese océano luminoso, flotaban millones de almas, cada una chispa, una nota en la sinfonía sin final del amor entre ellas. Elise reconoció su propia esencia, flotando junto a la de Miguel. Dos luces unidas por un hilo invisible, el mismo hilo que alguna vez los había unido en la tierra. Él la miró no con ojos, sino con presencia, y su voz, que ya no era voz sino vibración, llenó el espacio que los rodeaba. Aquí es donde nacen las estrellas, Elise. Cada una es un recuerdo que decidió no apagarse. Elise lo entendió. Las estrellas no eran solo fuego y gas. Eran memorias puras, historias de amor que el universo había decidido conservar cada luz que veía a lo lejos. Era una vida, una promesa, una palabra de ternura que alguien pronunció una vez y que jamás se perdió. Elise avanzó lentamente entre esas luces. Al tocar una de ellas, sintió un estremecimiento dulce, la risa de un niño, la canción de una madre, el abrazo de dos desconocidos que se perdonaban. Entonces, murmuró ella, ¿todo lo que amamos se convierte en estrella? Sí, respondió Miguel, porque el amor ilumina incluso cuando ya no está en la tierra. Cada gesto, cada suspiro, deja una chispa, y las estrellas son esas chispas que siguen cantando lo que fuimos. Elise se quedó en silencio. Frente a ella, el firmamento se abrió como una flor inmensa, y miles de luces nuevas nacían a cada segundo. Cada nacimiento era un sonido, una nota suave, una voz que decía, gracias, te amo, perdón. Elise comprendió que el universo no crecía solo con materia, sino con amor, y que el amor, en su forma más pura, creaba luz. Se giró hacia Miguel. Su luz se había vuelto más intensa, como si todo el cielo respirara dentro de él. ¿Y nosotros?, preguntó ella. ¿Qué somos ahora? Miguel se acercó. Su energía envolvió la de ella y por un instante fueron uno solo. Somos la raíz de una nueva constelación, susurró él. De aquí nacerán estrellas, no para que brillen arriba, sino para que guíen a los que caminan abajo. Elise sintió como su luz se expandía. De su pecho surgieron hilos dorados que se entrelazaron con los de Miguel, formando una figura que giraba lentamente, como una danza sin fin. A su alrededor, otras almas comenzaron a hacer lo mismo. Sus luces se unieron, y en cuestión de segundos, una nueva constelación nació sobre el vacío. Desde la Tierra, los humanos la verían como un grupo de estrellas brillando en forma de flor. Le llamarían el Jardín del Cielo. Pero ellos sabrían la verdad. Cada punto de esa luz era una historia, una memoria, un amor que había vencido el olvido. Elise sonrió. Podía ver la tierra desde allí, tan pequeña, tan frágil, pero tan llena de vida. Miles de luces danzaban sobre los océanos y comprendió que cada una de ellas contenía otra historia que algún día también florecería en el cielo. ¿Crees que nos recordarán, Miguel?, preguntó con ternura. Él respondió con calma, no importa si lo hacen. Porque mientras sigan amando, seguirán encendiendo nuevas estrellas. Elise bajó la mirada. El planeta azul giraba lentamente bajo sus pies de luz, y en algún lugar, un niño dormía bajo una ventana abierta, mirando el cielo nocturno. Su madre, antes de apagar la lámpara, le susurró, mira esas estrellas, hijo. Cada una es alguien que amó tanto, que el cielo decidió no olvidarlo. Elise sonrió. Una lágrima de luz cayó desde su esencia. Viajó a través del espacio.
y descendió hacia la tierra, cayó justo en ese jardín donde todo comenzó. Sobre una flor blanca, la primera magnolia que alguna vez ella había plantado. La flor se abrió, y un perfume suave llenó el aire. Era el perfume del alma, el eco del corazón, el suspiro del universo, y mientras el niño se quedaba dormido, una estrella nueva nació en el cielo. Allí, donde nacen las estrellas. La noche era tranquila. El aire olía a tierra recién mojada, y el cielo parecía más grande de lo normal. Como si quisiera abrazar al mundo entero. En una pequeña casa al borde del valle. Un niño de apenas 7 años miraba por la ventana. Sus ojos brillaban como 2 gotas de luna. Cada noche hacía lo mismo, esperaba a que su madre le diera las buenas noches y luego se quedaba mirando las estrellas en silencio. Aquella noche. Sin embargo, algo era distinto. Una de las estrellas parpadeaba con un brillo más cálido, como si lo mirara a él, solo a él. Mamá, susurró el niño, sin apartar la vista del cielo, esa estrella me sonríe. Su madre se acercó con una manta y lo cubrió. Sonrió con ternura. Tal vez te sonríe porque te ve soñando. No. Mamá, insistió el niño, ella me conoce. Lo sé, la mujer rió bajito. Entonces pídele un deseo, mi amor. Dicen que las estrellas escuchan a los niños de corazón puro. El niño cerró los ojos. Apretó las manos y murmuró, quiero conocerla. Solo un ratito. El viento sopló. Su madre le dio un beso en la frente y apagó la lámpara. Ahora duerme. Tal vez te visite en tus sueños. Y cuando el niño cerró los ojos, el sueño lo envolvió como una ola suave. Soñó que caminaba por un campo lleno de luces. No eran flores, eran pequeñas estrellas que flotaban sobre la hierba. El cielo estaba tan cerca que casi podía tocarlo. En medio de ese brillo, vio a una mujer de cabello blanco y sonrisa luminosa. Sus ojos parecían conocerlo desde siempre. ¿Tú eres la estrella?, preguntó el niño. La mujer asintió. Soy una de ellas, sí, pero antes fui como tú. ¿Vivías en la tierra? Sí. Tenía un jardín donde las flores guardaban recuerdos. Un día. El cielo me llamó. El niño la miró fascinado, ¿y por qué brillan las estrellas? La mujer se inclinó y le puso la mano en el pecho, porque guardan lo que amaron. Mira aquí, tú también tienes una estrella adentro. El niño miró su pecho y vio un pequeño resplandor, una luz dorada que latía despacio, como un corazón. ¿Y esa luz también subirá al cielo algún día? Sí, dijo ella sonriendo, pero solo cuando aprendas a amar sin miedo. Entonces tu luz se unirá a la nuestra. El niño bajó la mirada. Tengo miedo a veces. La mujer acarició su cabello. El miedo es solo la sombra del amor. Cuando lo abrazas, desaparece. El niño levantó la vista. ¿Y tú cómo te llamas? La mujer miró el horizonte, donde otras luces flotaban como flores eternas. Me llamo Elise. El niño sonrió. Te recordaré. Elise, cuando mire al cielo, te buscaré. Elise lo abrazó. Su cuerpo era cálido como un rayo de sol. Cuando veas una estrella que parpadea más fuerte, seré yo diciéndote que aún estás floreciendo. El niño rió. Y en ese instante el sueño comenzó a desvanecerse. El cielo giró, las luces se elevaron, y la voz de Elise susurró entre los vientos, no olvides, el jardín del cielo florece dentro de ti. El niño despertó justo cuando los primeros rayos del sol entraban por la ventana. Corrió hacia afuera, descalzo, y miró el cielo con el corazón latiendo rápido. La misma estrella de la noche anterior seguía allí, brillando con un resplandor dorado. El niño sonrió y gritó, «Buenos días, Elise». El viento sopló. Una flor blanca cayó desde el árbol del patio y al tocar el suelo, liberó un perfume suave. El niño lo reconoció. Olía a paz, olía a amor, olía al cielo. Y mientras el sol subía, una nueva flor comenzó a crecer justo donde cayó aquella hoja. Una flor blanca que nadie había plantado. El niño se quedó mirándola con una certeza profunda, sin saber por qué, de que algún día él también cuidaría ese jardín. Pasaron los años. El niño creció, pero nunca olvidó aquella noche en la que habló con la estrella. A veces se preguntaba si había sido un sueño, pero cada vez que miraba el cielo, esa misma estrella parpadeaba con un brillo distinto, como si le dijera, aún estoy aquí. El tiempo, con su paso lento pero constante, fue llenando su vida de días iguales, la escuela, los amigos, la risa y también el silencio de las tardes. Pero había algo que siempre lo separaba de los demás, su amor por las flores. Desde pequeño, sentía que las flores lo entendían.
Podía pasarse horas observándolas, hablándoles como si fueran personas, y cuando el viento soplaba, juraba que le respondían. Una mañana, cuando tenía 12 años, decidió plantar su propio jardín. Su madre lo miró desde la ventana y sonrió. ¿Por qué tantas flores, hijo?, preguntó con curiosidad. El niño, ya no tan niño, respondió con seriedad: porque quiero recordar. ¿Recordar qué? A una estrella. Su madre rió, creyendo que hablaba en metáforas. Pero él no explicó más. Simplemente siguió cavando, sus manos cubiertas de tierra, su frente empapada de sudor, y su corazón lleno de una paz que no podía describir. Con los días, el jardín creció, pequeño al principio, pero lleno de vida. Las flores parecían tener su propio ritmo, como si bailaran con el viento que llegaba desde el valle. Las mariposas lo visitaban cada tarde y las abejas zumbaban como un coro antiguo una flor. Sin embargo, sobresalía entre todas una magnolia blanca, alta, fuerte, con un perfume tan dulce que bastaba una brisa para llenar todo el aire. El muchacho se sentaba bajo ella cada tarde. Cerraba los ojos y escuchaba el sonido de las hojas, el canto de los pájaros, y entre esos sonidos, a veces un susurro suave, tan leve que parecía venir de su propio corazón. Gracias por cuidar de mí, él sonreía. No sabía si era su imaginación, pero sentía que aquella flor lo conocía. Una noche, el cielo se cubrió de estrellas más brillantes que nunca. El joven salió de su casa, se sentó bajo la magnolia y miró hacia arriba. La misma estrella de su infancia cejía allí. Le habló en voz baja a Elise. ¿Me sigues escuchando? El viento sopló, moviendo las ramas, y en ese movimiento una flor cayó sobre sus manos. Era blanca, perfecta, y olía exactamente igual que la primera vez. El joven la sostuvo con cuidado. ¿Eres tú?, susurró. El viento volvió a soplar y las hojas del árbol parecieron murmurar algo. No eran palabras, pero él entendió el mensaje. Sí, aún florezco. Las lágrimas le llenaron los ojos. No eran de tristeza, era la emoción de sentir que el amor nunca se había ido, que lo invisible seguía respirando junto a él. De esa noche durmió bajo la magnolia y soñó. En su sueño, el jardín estaba lleno de luz. Las flores hablaban, el aire brillaba, y en el centro, una mujer de cabello blanco lo observaba con ternura. «Has cuidado bien de nuestro jardín», dijo ella. Él la miró, ya sin miedo, sin sorpresa. ¿Nuestro? Sí, respondió Elise, sonriendo. El jardín del alma nunca pertenece a una sola persona. Cada corazón que ama lo hace florecer de nuevo entonces. ¿Este es el mismo jardín? Es el mismo amor, en una nueva forma. El muchacho bajó la mirada. A veces siento que el mundo olvida. Elise se acercó y tocó su pecho. Pero tú recuerdas. Mientras alguien recuerde, nada muere. El joven sonrió y el sueño comenzó a desvanecerse como la niebla al amanecer. Antes de desaparecer, Elise susurró una última vez: sigue sembrando flores. Cada una será una estrella mañana. El joven despertó con el primer canto de los pájaros. El sol apenas tocaba las hojas de la magnolia. Entre sus raíces, algo brillaba. Se inclinó y encontró una pequeña semilla cubierta de rocío que parecía cristal. La tomó con cuidado y comprendió lo que debía hacer. Plantó la semilla justo en el centro del jardín. Para ti, Elise dijo sonriendo, y para todo lo que aún florece. Esa noche, el cielo se llenó de estrellas, y en una de ellas, una luz parpadeó con dulzura, como un corazón latiendo en el firmamento. El joven levantó la vista, cerró los ojos y dejó que el viento le susurrara al oído: el jardín vive en ti. Los días se convirtieron en semanas, las semanas en meses, y el jardín siguió creciendo. El muchacho, que ya no era tan niño, dedicaba cada amanecer a cuidar sus flores. Como si en cada pétalo viviera una historia antigua, el pueblo comenzó a notar su jardín. Las personas pasaban por la verja y se detenían, porque el aire alrededor de esa casa tenía algo diferente. No era solo el aroma, era una sensación, como si el tiempo se detuviera unos segundos y el alma respirara más despacio. Una anciana del pueblo, una de esas que recordaba más con el corazón que con la mente, se acercó un día y dijo: tu jardín huele a cosas que ya no existen. El joven sonrió. No han desaparecido, respondió. Solo están floreciendo en otro lugar. La anciana sintió en silencio y se quedó un rato sentada bajo la magnolia. Lloró sin entender por qué, y al irse, dijo: gracias por dejarme recordar algo que no sabía que había olvidado. Así comenzó a llegar más gente. Un hombre que había perdido a su esposa. Una mujer que ya no soñaba, niños que no sabían por qué se sentían tristes. Todos venían y todos, después de un rato, se iban distintos. El jardín se convirtió en un refugio.
no porque alguien lo anunciara, sino porque el alma humana siempre reconoce el camino de regreso a casa. El joven no hablaba mucho, no les daba consejos ni respuestas. Solo les ofrecía silencio, un lugar donde sentarse y flores que parecían escucharlo todos un día. Un anciano se acercó y le preguntó: ¿Qué haces exactamente aquí, muchacho? La gente dice que tu jardín cura las penas. El joven miró las flores, luego al anciano. No las curo, solo planto semillas. ¿Semillas de qué? El muchacho sonrió. De recuerdo, de amor que el tiempo quiso borrar. Cada noche, antes de dormir, escribía en un cuaderno viejo. No poemas, ni historias, solo nombres. Nombres de las personas que habían pasado por su jardín. Junto a cada nombre, dibujaba una flor distinta. Cada persona tiene su propia flor, solía decirse a sí mismo. Cuando su flor florece, su dolor se convierte en perfume. A veces, en la oscuridad, le parecía oír las voces de esas flores, como un coro de susurros agradecidos. No era un sonido que se pudiera oír con los oídos, sino con el alma. Y cada noche, la misma estrella que lo había acompañado desde niño parpadeaba sobre su ventana. Como si vigilara cada palabra que escribía. Pasaron los años. El joven se convirtió en un hombre, el jardín en un bosque de recuerdos. Ya no había espacio libre, cada rincón tenía una historia. Y sin embargo, ninguna flor marchitaba. Una tarde, un niño del pueblo se acercó corriendo. Traía en las manos una semilla pequeña. Me dijeron que aquí las flores crecen, aunque no haya lluvia, dijo con timidez. ¿Puedo plantarla? El hombre asintió. Claro que sí. Pero dime, ¿por quién quieres que florezca? El niño pensó un momento. Por mi abuela. Ella siempre olía a pan recién hecho. El hombre sonrió con ternura. Entonces florecerá dulce, como los recuerdos que se quedan en la casa del alma. Juntos cavaron un pequeño hoyo, plantaron la semilla y la cubrieron con tierra. El niño se quedó mirando el lugar un rato. ¿Y ahora? Preguntó. Ahora esperas, dijo el hombre, porque todo amor necesita silencio antes de florecer. Esa noche, el viento sopló más fuerte de lo habitual. Las ramas de la magnolia se movieron como si el jardín entero respirara. El hombre salió y miró hacia el cielo. La estrella seguía allí, pero su brillo era diferente. Más intenso, más cercano, Gelice. Susurró. ¿Aún estás cuidando de nosotros? El viento respondió moviendo las flores, y un perfume nuevo llenó el aire. Era dulce, pero desconocido. Y el hombre comprendió, una nueva semilla había florecido. Cerró los ojos. El aroma le trajo imágenes que no eran suyas, una mujer riendo, una niña corriendo bajo la lluvia, una voz diciendo te amo entre lágrimas. Eran recuerdos del mundo, guardados en la tierra, naciendo otra vez en forma de flor. El hombre sonrió y escribió en su cuaderno una última frase: las semillas del recuerdo nunca mueren, solo esperan a que alguien las escuche. El amanecer llegó silencioso, envolviendo el jardín con una neblina dorada. Las flores despertaban despacio, como si supieran que aquel día no era igual a los demás. El hombre, ya con el cabello gris, salió a saludar el nuevo día. Sus pasos eran lentos, pero su mirada tenía el mismo brillo de cuando era niño. Caminó hasta la magnolia, aquella que había visto crecer desde su niñez, la que guardaba el perfume de Elise, la que había florecido incluso en los inviernos más fríos. Se sentó bajo su sombra y cerró los ojos. El viento soplaba con dulzura, moviendo las hojas como si hablara un idioma antiguo, y él lo escuchó porque había aprendido a oír más allá del sonido. ¿Me oyes? Era una voz suave, una mezcla de aire y memoria. El hombre sonrió. Sí, te oigo. Te he oído toda la vida. El viento rió, una risa tan ligera que parecía una caricia. Entonces sabes que nunca me fui. El hombre asintió. Nunca te fuiste, Elise. Estás en cada brisa, en cada flor que no necesita nombre, en cada silencio que florece. El viento giró a su alrededor, jugando con su cabello, con su ropa, con las páginas del viejo cuaderno que llevaba siempre consigo. Una hoja se desprendió del cuaderno y voló hacia el cielo. El hombre la siguió con la mirada. En esa hoja estaba escrito: el amor se convierte en viento cuando ya no cabe en el cuerpo. El viento la elevó más y más alto, hasta que desapareció entre las nubes. Las flores del jardín se movían al mismo ritmo, como si respiraran junto a él. Cada vez que una brisa las tocaba, sus pétalos producían un sonido leve, una música que solo los corazones tranquilos podían oír. El hombre cerró los ojos y dejó que el aire lo envolviera. El sonido del viento se transformó poco a poco en voces. Primero una, luego muchas. Risas, canciones, suspiros, todos mezclados en una sola melodía, eran las voces de quienes habían amado, de quienes habían llorado.
de quienes habían encontrado paz bajo esas flores. Gracias, te recordamos. Seguimos floreciendo. El hombre lloró sin tristeza. Eran lágrimas de reconocimiento, de comprender que el viento no solo sopla, el viento guarda lo que dijimos, lo que callamos, lo que sentimos, sin saber cómo expresarlo. Eres parte del viento ahora, dijo una voz, igual que yo. El hombre miró hacia el horizonte. El cielo se abría en tonos dorados, y en la distancia vio una figura femenina hecha de luz y aire. Era Elise. Su silueta se movía con la brisa, como si fuera parte del mismo viento. Sabía que volverías, dijo él. Ella sonrió. Nunca me fui. Pero hoy, tú también has aprendido a escuchar como yo. El hombre se levantó con dificultad, pero su cuerpo ya no le dolía. El viento lo sostenía como si el mundo entero lo abrazara. ¿Es este el final?, preguntó. No, es el comienzo de tu eco. El viento llevará tu voz a los que aún no han aprendido a oír. El hombre miró su jardín. El aire lo cubría de destellos dorados. Cada flor parecía un pequeño sol, cada pétalo un suspiro del universo. Entonces, cuando alguien escuche el viento, ¿me oirá a mí también? Sí, respondió Elise, porque el amor no se guarda en la tierra. El amor se hace viento. El hombre extendió los brazos, y una ráfaga suave lo elevó apenas del suelo. Las flores se agitaron, y una nube de pétalos blancos se alzó en espiral alrededor de él. Su cuerpo comenzó a brillar, disolviéndose en la brisa, mezclándose con el aire. Con la voz del mundo, el viento lo llevó hacia arriba, cruzando los árboles, el valle, el cielo. Y antes de desaparecer, susurró una última vez: sopla, viento, lleva mi amor a los que aún lloran en silencio. Que sepan que también ellos florecerán. Elise lo siguió con la mirada, sonriendo con ternura infinita. El aire se llenó de un perfume nuevo, ligero, dulce, familiar, que era el aroma del recuerdo vuelto viento. Y desde aquel día, cada vez que una brisa atraviesa un jardín, las flores se inclinan un poco, como saludando a alguien invisible, porque saben que el amor, cuando ya no tiene cuerpo, vive en el eco del viento. El cielo amaneció con una claridad que parecía cantar. No era un amanecer común, era como si el mundo entero despertara con una sonrisa. Las nubes no eran nubes, eran hilos de luz que se movían suavemente, y entre ellos viajaban voces. No eran voces humanas, eran suaves, eternas, vibrantes. Parecían venir de todos lados, pero también del corazón. Elise estaba allí, flotando entre esas luces, sus ojos brillando con un resplandor sereno. Había pasado mucho tiempo desde que había visto aquel jardín, y sin embargo, su alma sabía que el amor que lo había creado seguía vivo. Las voces del cielo se acercaban, cada una con un tono distinto, como si fueran notas de una melodía infinita. El viento ha traído nuevas almas, dijo una de las voces, cálida como una canción de cuna. Elise reconoció una de ellas. Era la voz del hombre, su niño convertido en guardián, ahora convertido en viento. He llevado tu amor por los valles, por las montañas, por los corazones cansados, dijo su voz. Cada lugar donde el viento tocó, una flor volvió a florecer. Elise sonrió. Entonces las flores siguen creciendo. El amor nunca se detiene. No, respondió él, porque el cielo también tiene su jardín. Elise lo vio. Delante de ella, en el espacio inmenso, había algo parecido a un campo, pero no de tierra ni hierba. Era un océano de luces flotantes. Cada luz tenía una voz, y cada voz contaba una historia. Había risas, había oraciones, había palabras susurradas en la oscuridad de la tierra que ahora encontraban eco en el cielo. Cada alma que amó deja una voz aquí, dijo la brisa. El cielo no es silencio, es la suma de todo lo que el amor quiso decir. Elise caminó, o tal vez voló, entre aquellas luces. Al tocar una, escuchó el llanto de un niño que había sido consolado. En otra, la promesa de dos enamorados. En otra más, una madre cantando a su hija. Todas las voces eran diferentes, pero al unirse, formaban una sola canción. Una canción que el universo cantaba para no olvidar. Elise cerró los ojos. Las notas la atravesaban, como si cada una despertara algo dormido dentro de ella. Recordó su propio llanto, sus risas, sus esperas, sus abrazos, y entendió que esas voces también eran parte de ella. No solo del pasado, sino del presente eterno en el que ahora vivía. ¿Y los que aún viven en la tierra?, preguntó. ¿Pueden escuchar esta canción? Una voz más profunda respondió: sí, cuando duermen, cuando su alma se aleja un poco del ruido del mundo. Escucha nuestras voces. Por eso algunos despiertan con lágrimas, otros con paz. Nos oyen, aunque no lo sepan. Elise miró hacia abajo. Desde el cielo podía ver la tierra. Millones de luces diminutas se movían por ella, hogares, vidas, sueños.
y cada una tenía un hilo invisible que la conectaba con alguna de las voces del cielo. Entonces, susurró, ¿la distancia nunca existió? No, respondió el viento. Solo los ojos humanos la imaginan. El amor no conoce distancia. Elise extendió los brazos. Su cuerpo de luz comenzó a brillar más fuerte. A su alrededor, las voces se unieron, formando una melodía tan hermosa que el universo entero pareció detenerse para escucharla. Era una canción sin principio ni final, una sinfonía del alma, y en medio de ella, la voz de Elise se mezcló con las demás. Si alguna vez miras el cielo, susurró su eco, y el viento te toca la mejilla, no pienses que es casualidad. Somos nosotros, las voces del cielo, diciéndote que el amor aún te escucha. El sonido se extendió más allá de las estrellas, llegando a lugares donde no hay tiempo, ni sombra, ni olvido. Y en ese canto eterno, las almas siguieron floreciendo una tras otra, como constelaciones nuevas naciendo del amor. El silencio después de la canción no fue un vacío, sino un respiro profundo del universo, como si el mismo cielo necesitara detenerse un instante para guardar todo lo que había oído. Elise flotaba entre las luces, rodeada de esa calma que no pesa. Sabía que algo había cambiado. Las voces seguían ahí, pero ahora ya no eran ecos dispersos, eran memoria viva. El cielo recuerda, murmuró una voz cerca de ella. Elise se volvió. Era la voz del hombre que un día cuidó su jardín. Su luz era ahora más intensa, como si dentro de él latieran 1000 soles pequeños. ¿Qué significa eso?, preguntó ella. Que nada se borra, que el amor, incluso el que fue pequeño, deja huellas que el cielo guarda. Elise bajó la mirada, como si pudiera ver la tierra desde allí. Vio rostros, sonrisas, lágrimas, vidas enteras que pasaban sin que nadie las notara. Pero para el cielo, cada una brillaba con la misma intensidad. Cuando alguien ama, aunque solo por un instante, continuó él, el cielo lo escribe. No con palabras, sino con luz. Elise observó a su alrededor. Las estrellas titilaban y comprendió que cada destello era una palabra de amor guardada. Algunas eran recientes, otras tan antiguas como el tiempo mismo. Entonces el cielo, ¿es un libro?, preguntó ella. No, respondió él sonriendo. Es un corazón. Late con los recuerdos de todo lo que alguna vez fue amado. Elise extendió la mano y tocó una de las luces. Sintió una historia, una mujer abrazando a su hijo antes de partir. Una promesa dicha bajo la lluvia, un perro esperando en una puerta. Cada escena tenía su propio brillo, su propia temperatura, su propio pulso. El cielo no juzga, dijo la voz. Solo recuerda. Y al recordar, transforma el dolor en belleza. Elise sonrió. Era como si el universo respirara con ella. Por primera vez, sintió que comprendía completamente el sentido del amor. No era posesión, ni deseo, ni siquiera consuelo. Era memoria viva de esa memoria que sigue floreciendo incluso cuando los cuerpos desaparecen. A lo lejos, una nueva luz se encendió. No era una estrella, era un alma recién llegada. Su brillo era tembloroso como una llama joven. Elise se acercó, era una niña. Tenía los ojos grandes, llenos de sorpresa. ¿Dónde estoy?, preguntó con voz temblorosa. Elise la abrazó. Estás en casa, pequeña. Has regresado al lugar donde todo comenzó. La niña la miró. Pero, no recuerdo nada. No hace falta, respondió Elise. El cielo recuerda por ti. La niña sonrió y en ese instante, una nueva flor de luz creció en el firmamento. Delicada, blanca, con un centro dorado que latía. Elise la observó con ternura. Cada alma nueva es un recuerdo que el cielo decide volver a amar. Y mientras lo decía, entendió que la memoria del universo no era estática, era viva. Cada recuerdo que el cielo guardaba se convertía en semilla para una nueva vida. Una nueva historia, una nueva forma de amor. El viento cósmico comenzó a moverse otra vez, trayendo con él susurros de la tierra, risas de niños, canciones, oraciones. Y también silencios. Elise escuchó atentamente. Entre todas esas voces, reconoció una, suavemente, como una nota perdida entre el aire. Elise, era la voz de su madre. Su alma tembló y una luz cálida la envolvió por completo. Hija mía, dijo la voz, el cielo también me enseñó a recordar. Elise lloró, pero sus lágrimas eran de luz. No dolían. Eran dulces como la lluvia sobre la tierra después del verano. Te esperé tanto tiempo, susurró ella. Yo siempre estuve contigo, respondió la voz. Cada flor que floreció en tu jardín era mi abrazo. Elise sonrió entre lágrimas. Y el cielo, al verla, pareció brillar un poco más porque, cuando dos almas se reconocen después de tanto tiempo, una nueva constelación nace, y esa noche, en el mapa de las estrellas,
Apareció una figura que nadie había visto antes, una madre abrazando a su hija. Los humanos la llamarían la memoria del cielo. Pero en el corazón del universo, todos sabían su verdadero nombre, el amor que nunca se olvida. El universo parecía detenido, no por ausencia de movimiento, sino por exceso de silencio. Ese tipo de silencio que ocurre cuando dos almas vuelven a encontrarse después de toda una vida. Después de todas las vidas, Elise y su madre flotaban una frente a la otra, sus luces entrelazadas como raíces que vuelven a unirse bajo la tierra. No había cuerpo, no había palabras, solo vibraciones que se reconocían. Era el abrazo que el tiempo nunca había permitido. El abrazo que esperó más allá de la muerte, más allá de los recuerdos, más allá del universo mismo. El cielo se estremeció. Miles de luces titilaron al unísono como si todas las estrellas celebraran ese reencuentro. Siempre estuviste aquí, susurró la madre, pero necesitabas aprender a recordar. Elise lloró en silencio. Cada lágrima era un pequeño rayo de luz que se elevaba y desaparecía. Pensé que te había perdido, dijo ella. Pensé que la muerte te había llevado lejos. La muerte solo cambia el camino, respondió su madre. Pero nunca separa el amor. Elise bajó la mirada. Entonces, todo este tiempo, cuando hablaba con el viento, ¿era a ti a quien oía? A veces sí, dijo la voz, y a veces eras tú misma hablándote con mi voz. Elise comprendió. El amor no se desvanece ni se rompe. Se convierte en eco, en perfume, en brisa, en canto, en todo aquello que sigue respirando, incluso cuando nadie lo ve. El abrazo se volvió más intenso. Elise sintió como su esencia se fundía con la de su madre. Ya no había diferencia entre una y otra. Era una sola conciencia, una sola llama. Y en ese instante algo extraordinario ocurrió. El cielo, que hasta entonces había sido un mar de luces dispersas, se transformó. Las estrellas comenzaron a moverse, a alinearse, a girar en torno a ellas. De pronto, el firmamento entero parecía un corazón latiendo. Las voces del cielo se unieron otra vez. Pero esta vez no cantaban, susurraban. Palabras sin idioma, vibraciones que decían gracias, vuelve, estás en casa. Elise abrió los ojos. Su madre la miraba con ternura infinita. El amor es el centro, dijo ella. Ahora tú eres parte de ese centro. Ya no mirarás las estrellas, las serás. Elise sonrió. Sintió que todo su ser se expandía. El jardín, el viento, las flores, las voces, las almas, los amaneceres, todo volvía a su interior. La eternidad no era un lugar. Era un abrazo sin fin. A lo lejos, en la tierra, una niña despertó de un sueño. Había soñado con una mujer vestida de luz que la abrazaba y le decía, planta una flor pequeña. Cada flor es un recuerdo del cielo. La niña bajó las escaleras corriendo, tomó una pequeña maceta y plantó una semilla que había encontrado la tarde anterior. Su madre la observó sonriendo. ¿Y para quién es esa flor? La niña respondió sin dudar, para la mujer del sueño. Dijo que su jardín era mi corazón. El viento sopló suave y por un instante el aire olió a magnolia. La madre levantó la vista. El cielo estaba cubierto de estrellas, pero una brillaba con un resplandor distinto, dorado, cálido, como un corazón que seguía latiendo desde el otro lado del tiempo. Mamá, dijo la niña, esa estrella me mira. Su madre sonrió. Entonces mírala tú también. Quizás el cielo te está recordando. En el infinito, Elise y su madre se convirtieron en dos luces dentro del mismo resplandor. Su abrazo no terminó, solo se hizo más grande hasta envolver mundos, vidas y sueños. Y el universo, que todo lo ve y todo lo guarda, susurró para sí mismo, así florece la eternidad, en un abrazo que nunca deja de respirar. El cielo estaba quieto, no por ausencia de vida, sino porque todo se había convertido en presencia. Ya no había diferencia entre estrella y flor, entre viento y alma, entre amor y eternidad. Elise flotaba en ese océano luminoso, sintiendo como el universo respiraba a través de ella. Era como si su existencia se hubiera disuelto para formar parte del pulso del todo. Sin embargo, había algo distinto en el aire del infinito aquella noche. Una fragancia nueva, un aroma que no venía del cielo, sino de la tierra. Elise lo reconoció enseguida. Era el perfume de una flor recién abierta, una magnolia. Una flor nacida en un jardín que ella no había sembrado, pero que llevaba su nombre en el alma. Desde las alturas miró hacia abajo. Vio la niña del sueño, aquella pequeña que había plantado una semilla para la mujer de luz. El jardín alrededor de la casa era joven, pero ya tenía vida propia. El viento jugaba entre las hojas y el aire vibraba con el mismo silencio que alguna vez existió en su propio jardín. Elise sonrió. Así que el ciclo continúa. La niña reía, hablando sola con las flores, contándole secretos, como si las entendiera.
Elise reconoció ese gesto, era el mismo que ella tenía cuando era pequeña. El amor siempre encuentra nuevas manos que lo cuiden, murmuró la voz de su madre desde la luz. Elise asintió. Cada flor es una palabra del cielo que vuelve a pronunciarse. Entonces, el universo hizo algo inesperado. Las luces comenzaron a moverse. Miles de estrellas descendieron lentamente como si llovieran desde lo alto. Pero no caían como fuego, sino como polvo de oro. Cada partícula encontraba su camino hacia la tierra, posándose sobre flores, hojas, ríos, rostros dormidos. Era la memoria del cielo volviendo a su origen. Y en medio de ese resplandor, Elise comprendió, el último jardín no estaba en el cielo, tampoco en la tierra, estaba en ambos, era el puente invisible entre los que recuerdan y los que sueñan, entre los que lloran y los que florecen. El viento cósmico comenzó a moverse otra vez, trayendo con él una voz nueva, tierna, joven, humana. Era la niña, hablando a su flor bajo el amanecer, gracias por escucharme, aunque no te vea. Cuando crezca, quiero tener un jardín tan grande como el cielo. Elise sintió una oleada de emoción. Era la voz de la tierra hablándole al cielo. Y por primera vez en la historia del universo, el cielo respondió con palabras. Ya lo tienes, pequeña. Tu corazón es ese jardín, los siglos pasarían y el jardín crecería. Las flores cambiarían, los nombres se perderían. Pero el perfume de ese perfume de Magnolia y Alma seguiría viajando por el aire, invisible, eterno. Los humanos lo llamarían esperanza, fe, recuerdo, amor. Pero en el lenguaje del cielo. Solo tiene un nombre, vida, y en algún rincón del universo. Una madre y una hija seguirían abrazadas, viviendo dentro de ese perfume, soplando sobre cada flor que nace, cada alma que ama, cada viento que respira. Elise miró una última vez el horizonte del cosmos. Miles de constelaciones giraban en silencio, formando un enorme jardín de luz. Entonces, este es el final, dijo ella. Su madre, desde la claridad, respondió, no, hija. Este es el principio que nunca termina. Juntas. Se fundieron con las estrellas, con el viento, con el recuerdo, el cielo exhaló, la tierra inhaló, y entre ambos floreció el último jardín, un jardín sin muros, sin tiempo, sin fin.